Questão né, hato si diretor executivo Fundação Mahin, Abel Amaral, ligado ho sang nain nebe halo intervenção ba equipa conjunta criminal penitenciária ne serviço, nebe prende caminhoneta rua, tama husi fronteira terrestre, e a segunda-feira calan, foi na lesne e a área Tachetolu. Ligado ho a pressão nebe maka itania cooperação conjunta husi membro PNTL sira halo, ita parabéns ba PNTL, tamba consegue detectar nos prende careta sir nebe mak duir alegação sir halo falsificação documentos nebe fundação mahin fo parabéns ba PNTL ba sucesso irne mai be la bel halo interven ba malu ba gira instituição PNTL halo ne kanar tamba ba gira halo kanar mak ida ba halo interven ida ne ida hatur marze nebe la dia antau fundação mahin husu atu sebe estado major general força armada nenia atu loke investigação nune hori hatene intervenção ne los nune kalae e tamba sama halo intervenção quando intervenção nune tem ki força sanção disciplinar ia tu regras militar nebe mak dadaun ne aplica ela Abel Amaral husu parte investigação criminal atu loke mos investigação hasro pessoal sirnebe halau knar ia fronteira ita husu mos ba investigação criminal sira atu bele lokemos investigação hasoru pessoal sirebe halau kanar ia frontera tamba ita hate kata ne falsificação documentos agora tamba sama sirebele tamba tomba ia di territori timor antau buat rumah lalos hahu kasi ia frontera to tamba ma ia di lilaran depus pior liutan ia di lilaran ia membru oknum FFDTL balu halu fali intervenção ba checkpoint ka pasar revista nebe mak ia tamba idane ita la aseta tamba ita ema hutu tinggi hakru bale baninya kanar servisu nebe mak ia amenu nene sanne Kazune, equipa conjunta penitenciária hala ona identificação ba documento nosa sansira iha kamineta rua, nebe desconfia comete acto crime rua, hanesan falsificação documentos, ka notação técnica no fraude fiscal. No caso né, se processa o número crime 0 ida 0 tolo, barra rua nulo recintolo, ponto pensic, não se submete para o Ministério Público. João Carlos Marito da Costa, GMN.